Koia tētahi o ngā hui hākinakina Māori nui taioreore i runga i te maramataka Māori. I tū te whakataetae rīki Māori ki Manurewa i tēnei tau, ā, neke atu i te 600 kaitākaro i tākaro i roto i ngā kapa 20 o te whakataetae. Kei a Manawa Wright ngā tīpakotanga. Ina te mae o te whutupōro rīki mai ngā whetū maiangi nō Tāmaki ki ngā pakihiwi whakaturaki nō Ngāti Umutahi. Mō te wāhanga o runga, arā te wāhanga rohe, ko ngā kirikawa nō Tāmaki te kapa toa, e toru ngā taitara nō ngā tau e whā kua hipa. You know, we lost it last year, it's good to get the um, shield back. It's good hit up by the boys and real tough game by Raukawa and um, yeah. I kaha kē ngā kaitākaro nō Raukawa ki runga i roto i tō rātou whiringa toa tuatahi, he kite hoki i te huarahi e whakawhanake ai ā tērā tau. Ko te āhua nei kua āta whakairo te, a te waka mō te, te tau e tū mai nei, nō reira koira te painga o te, te, te eke panuku, o, te eke ki ngā whiringa toa i te rangi nei. Oh, they brought it man, like you know, underdogs and they brought it real good for us. Um, they dominated throughout the whole um, the um, section which was good. I te wāhanga waka, ka toa i a Ngāti Umutahi ki Te Arawa. I tākaro ki ngā autaia nō Tainui, arā te kapa o Toko Mauri. He ingoa i tapaina ki te tīma hei whakamaumahara i tō rātou koroua tipuna. Ko te te wā tuaono nō mō mātou ki te wikitoria i tēnei whakataetae o te waka. Ā, āhua 10 tau ki muri ko mātou i roto i tēnā o ngā whakataetae. Ā, koirā te, te whāinga o mātou ki te whakahihiko i a mātou anō i raro i te kaupapa o te kotahitanga. Tahuri anō ki a Ngāti Umutahi mō wā rātou wāhine, koia te wā tuatahi i ngā tau 10 kua toia rātou te taitara rīki wahine toa. Ā, kua roa rawa mātou e taki haratau ana whakahuihui i a mātou anō, i raro i te kaupapa kia whakawhanaunga i a mātou anō i raro i te, te kaupapa o te riki. Katoa katoa e 25 ngā kapa tāne, wāhine anō hoki i haka i ngā haka i tēnei wiki, ka toa i a Waitaha te hōnore i tēnei tau. Ko te tikanga kia whakanuia i te, te tangata whenua, kia whakanuia hoki i te kaupapa, koira noho tō mātou hiahia, i aha, ia te tau, ia te tau, ia te haka, ia te haka ko mātou tērā. Oh, I've been doing this for, oh, heka, took Auckland Māoris for eight years, you know, been with New Zealand Māoris for three and a half years, and like I said, you know, I come back from Australia for this. I mean, it, for me, this is what rugby league is all about. Ka mutu, koia kē te tūāpapa, te tuarā o tēnei whakataetae. He whakanui, he whakahōhonu kē atu i ngā hononga Māori. Ka tū te whakataetae ā-motu Māori mō te rīki ki Pōneke ā tērā tau. Manawa Wright, Te Karere.